Kedalaman lagi nih. Sialan lo. Emang bini lo yang ngundang pada kagak datang semua tai lo. Udah dalaman lagi. Sudah. Ini kondangan bukannya begitu. Kan lu tanya kok dari mana? Lah iya, pulang kondangan udah cukup. Apa boleh numpang bertanya kondangan lagi, kondangan lagi. Emang ada terusannya? Lah udah ini baskom, udah banyak baskom. Ya, gue yang nanya dah ya. Lu yang jawab dah. Gua, Ya. bagaimana gua? Kondangan. Emang ada terusannya, diterusin? Iya. Po dari mana? Pulang, Kok dari mana? Pulang kondangan. Apa boleh numpang bertanya? Boleh des, boleh des, boleh des. Makanya gua kata juga jangan sering main ganci. Bukan boleh des, mentang-mentang DKI juga buat Jakarta. Kan gua orang Jakarta, ngomongnya pakai iye. Lah iya boleh des, bukan boleh des. Lah emang kebebelan. Lah kan yang nanyanya Cepi. Cepi. Nah, Cepi. Cepi. Ayo, yang nanyanya lu. Ya. Mau lagi coba tanya. Kok dari mana? Pulang kondangan. Apa boleh numpang bertanya? Boleh chat, boleh chat. Boleh chat. Kekecilan kali kancutnya. Kawan nomor Excel dipakai S, ya menyon. Aduh, aduh. Nama lu jangan Cepi dah. Kenapa? Nama lu Cepi sih. Kepi apa? Jay, jalan-jalan aja, Jay. Yuk. Gua udah tua begini, gua belum pernah diajak ke Monas. Kita ke Monas nih, Jay. Ke Monas? Iya. Dari sini ke Monas. Kita langsung berangkat. Kemana tuh, Jay? Mau tahu? Oh, mau. Anda mau kaya sekaligus? Mau. 2 hari saya jamin kaya. Oh, kemana, Jay? Modal cuma 100.000. Astagfirullah, bener nih? Bener mau kaya? Mau. Ikut saya ke Ragunan. Nyampe di Ragunan? Ke dalam Ragunan beli tiket. Nah, nyampe di dalam situ mau jadi apa? Mau kaya apa? Ragunan. Aduh. Mau kayak monyet bisa. Suwe lo. Gua kata kali bener 100.000 jadi kaya. Itu mau kaya masih ke Ragunan. Ya, Jay, anterin gua ke Monas, Bang. Ayo, oke. Bang, ke Monas, Bang. Ke Monas. Kereta, Bang. Ini zaman Haji Malik. Nyanyi. 1, 2, 3, 4. Ayo. Hey. Mencari, mencari hiburan malam ini. Jangan jauh-jauh kita ke kampung nyanyi. Asik, Mas Asmat. Haji Asmat mana Haji Asmat? Ayo dong, ayo. Apakah engkau benar belum tahu? Ada Haji Mamat yang ngawinin anaknya. Apa kau tak percaya? Yang nyunatin cucunya. Musiknya Sinar Jaya. Pak Asmat belum nyawe. Mencari, mencari hiburan malam ini. Jangan jauh-jauh kita ke Monas saja. Pergi sekarang saja. Kita Bapak Asmet yang nawain. Pak Asmat. Wih, mantap. Ayo, Blacky. Gak usah galak ya. Nih aku punya. Aku punya anjing kecil. Ah, Ku beri nama Eli. Namanya Masum. Masum. Masuk udah tua banget ya. Makanya jalan-jalan ke kota, awet muda. Masuk udah kayak aki-aki nenek-nenek. Apa kabar, Sum? Apa kabar? Budek lu. Apa? Ini layar tancap di mana sih ini? Lah salonnya Canon begini. Dah lah, Mak, lo. Lah, Mak. Ah. Sampai Dah, ya. Ini bahasa bebek mana sih ini? Lo dari rumah? Dari rumah? Gede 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 gede. Gede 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 gede. Bahasa kodok ya kan. Angkot tadi. Bapak Mamat ngawinin anaknya di hajatan karang nanggapnya. Gede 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 gede. Paham, paham. Gede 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 gede. PA. Lah tadi gua ngikutin lu. Bego dipiara. Lu yang bego. Lidah pendek lu bawa. Nih gigi lu habis. Gigi lu udah habis atasnya. Bayar mas. Angkot lagi we. Gigi lu habis atasnya. Lu mau bawa mobil baru kek, motor baru nggak kenceng larinya karena giginya kurang. Buaya buaya PA. Nih, orang begini kita suruh nyanyi dah, nyanyi lagu anu, lagu Toibah. Ai Toibah, coba. Ai Toibah. Ai Toibah. Ai Toibah. Toibah lu dari mana? Ya. Lah Toibah jadi galonku. Oke. Kalau emang panjang makalnya ada aja. Emang akal Gimana aja main atuh. BPB ini dia akal. Ini kita ngapain nih di rumah siapa ini? Rumah Pak Haji Mamat. Haji Mamat. Haji Mamat apa Usin? Siapa yang ngomong? Gambarin lu. Lah jadi ngeselin orang. Pak Haji Mamat ini pesta pernikahan anaknya sambil hitanan. Nyunatin. Hitanan. Lah iya nyunatin hitanan jadi juga gua gampang lu. Ya ilah sewot gua. Aduh. Udah belakangan aduh. Ilah ngeselin banget lu. Yai. Kalau nyunatin samet merubah bentuk yang baru. Oh gitu. Nah, tadinya kayak pacok ayam, sekarang punya helm kecil-kecil juga. Oh, ngucapin begitu. Begitu. Selamat merubah bentuk yang baru. Kalau pengantin? Pengantin selamat menempuh hidup yang baru. Oh, baru tahu. Gitu. Di Pak Mamat ada? Ada. No, di depan kita undangan ada Bapak Haji. Haji Juki ya. Ada Bapak Ustad. Tuh nenek-nenek umur berapa tuh? Ah. Kurang lebih. Lalu tanya aja, tercekek mati lu. Perkiraan saya nenek-nenek ini umur 90 tahun. Kata siapa? Kelihatan ada yang muda. Yang muda apanya? Nenek-nenek umur 90 tahun, yang muda punya. Yang muda. Mana? Apa sih? Eh, Ki. Juki. Orang. Hah? Orang. Bukan, Medi. Oh, Medi. Penampakan, udah tampak bener. Ini uga uga. Penampakan. Cacar itu menurun. Buset. Giginya udah pada ngoposin. Gimana kabarnya nih, Bang? Alhamdulillah. Ini Bapak gimana kabar nih? Bah. Apa, dia masih muda, belum kawin, giginya belum tumbuh. Wah, benar berarti gua masih orok ya. Mati kembali jai. Haji, Iya, Bang. tadi dari siang orang menaik. Lah ya, baru datang kita tadi habis Gitu. film ini, habis syuting kita. Oh gitu. Film GGS. Oh, iya, Mak. Wah, GGS ini nih. Sama sama dia, dia lagi syuting. Syuting apa dia? Mayat geseng. Buset. Loh, satu umur. Saya mah film yang serem. Apa itu? Yang suka kamera sendiri. Nah, dilihat adanya putih-putih diparanin. Buset. Kumpul pagi jam 5. Pocong. Kumpul. Asal, wah, diparanin tuh kumpul. Nah, itu uka-uka. Biar ini mah sudah. Jok, mau nyanyi, Jok. Ini mau nyanyi. Itu nyanyi yuk. Nyanyi ini nih malam Minggu romannya nih mau nyanyi bioskop. Ah, Iya. Bisa nonton Wah. nonton bioskop. Wah. Bareng yuk. Nyanyi. Lu jangan ikut nonton. Wah. Nonton bioskop nih, jangan jangan Mau ikut. nyanyi apa kita jabanin? Kita mau pokoknya nyanyi apa kita jabanin. Lah iya, Haji Juki. Oh, nyanyiin dia kita lewat. Wah, penyanyi, Mak. Lu jangan sombong lu, Juk. Lu nyanyi apa aja lu jabanin lu, lagu apaan lu? Saya mau nyanyi lagu itu tuh, Mak, yang Lagu apa apa? Namanya? Yang main di obok-obok tuh, lagu Tina Tun ya? Lagunya Iya. Oh, lagu Tina Tun. Bukan itu. Apa aja? Jaya inget nih. Yang ngobok-ngobok mah lagu itu Jablay. Jablay. Obok-obok. Jaya! Jorok dia mau jablay di ojok obok. Jablay. Lu kalau ngomong banyak anak di bawah. Iya. Kecebur. Eh, lu mau nyanyi lagunya lagu apaan? Kita pengen nyanyi lagu kawin lagi, Mak. Kawin lagi? Iya, Mak. Emang lu pengen kawin? Iya. Ya Allah, Tong, kalau pengen kawin lu bilang, Tong, sama gua Iya, masih makanya ini sanggup pengen kawinin pengen lu. bawain lagu-lagu kawin lagi, boleh nih. Ayo, boleh. Pengen kawin. Iya, boleh. Bang, Iya, Mak, pilih ya. aja, Bang, pilih aja. Iya. Pilih aja. Waduh, enak aja. Ntar Abang yang ini yang joget ya. Belum mulai. Sabar. Pilih aja. Pilih aja buat saya yang mana boleh aja, biarin perawan atau jande, yang penting ada tampaknya, yang tinggi yang pendek, yang kurus yang gembrot, biarin asal aja gak bertingkah. Sayang saya sayangnya babe, lekasan tuan lamarin, bawain tandanya. Ayo tahu, ayo selempang, kelamaan bisa berorang. Anjing, anjing. Set gua, kaget gua, Bang. Bapak-bapak, ibu-ibu, Yang lagi bunting di depan. Itu kadaluarsa, bego. Aki-aki doyan. Set pendalungan mabok. Itu kadaluarsa diminum. Buset, lah emang. Bapak-bapak, ibu-ibu yang mempunyai putra dan putri kesayangan, saya membawa ini diobral boneka babi. Yuki, air susu banci panas. Udah tahu banci dinyot. Ngapa berhenti lu? Lah, gua takut orang meriangin pas dia masuk. Bagus banget, di mana-mana kelakuan lu Juki lu. Alhamdulillah, Bu, setan corona udah keluar. Ayo terus omong-ngomongin gua, terus jembreng-jembreng udah kayak tantut kagak laku. Niman. Siapa sih nama lu? Enak banget nama gua si Minan lu. Andin, Andin. Ah, Andin. Set, musibah kalau namanya Andin, oh, Bang. Ini buset. Ini mau ngapain ya? Coba penampilan tuh. Banci 3 meter ke atas, ke bawah ambles. Bawa ah. Astagfirullahaladzim, pakai stocking. Stockingnya Sakit bego. Pada deketin gua pada nafsu lu ya. Jangan diomelin, belum jinak. Mangenan ngomong najis kalau ora dorong lu bangsanya diperkosa gua. Aku pengen sekolah, aku beli permen. Ya. Jaya, mandi apa lu? Tete gua udah kayak cangkokan mangga disenggel. Lu ngapain kesini nyusul-nyusul? Gua nyusulin lu kunyuk. Set, pakai kunyuk. Lu emang orang gablek pikiran lo. Itu lakuan apa? Merah. Orang mah merah mah deh. Di bibir, di sini. Lu kayak vampir mukanya, coba lihat. Itu tuh mas, rambut udah kayak domba. Perempuan mah di mana-mana dia pakai kecantikan, Juki. Ini begini. Emang abang nyuculin siapa? Mati gua ke Juki nih mah dah. Ini abang emang dari mana? Nyusulin siapa abang? Gua nyusulin laki gua noh, si Juki. Oh, abang punya laki. Enak banget gua, nyesek banget gua kawin sama lu, Ki. Tau begitu mah gua kawin sama Haji Ahmad ketahuan. Ya, apes orang kawin sama lu. Nih, gua punya bini lu. Ayam sekandang mati semua. Apa yang nguntungin punya bini lu? Lah, coba badan set ketipu bang nikah sama dia bang. Maaf ya, ini kan rumah tangga urusannya, jangan di panggung. Maaf, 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 maaf. Antepin, cekek yo, cekek. Matiin bang, matiin. Antepin Jaya, jangan dipisahin Jaya. Udah bang, udah biar bang, biarin bang, jangan pisahin bang, jangan pisahin, biarin. Mati. Tuh, Jaya. Gue mah jadi wadon larangan bulan ini, bangsanya mati pulang-pulang ini. Pisahin salah. Orang mah misahin, jangan lu omelin. Ubah, udah kali. Lu iya nya, bang, Ki. lah kurang apa kita jadi laki bang? Udah. Wah, coba mati. Pusat, banci, banci ngomong apa suatu najis. Iya, oh dia aja. Udah bang, jangan bang, oh, udah bang, matiin ya bang, udah jangan dipisahin bang, jangan pisahin bang, jangan pisahin, udah jangan pisahin, langsung matiin, langsung matiin, langsung matiin. Bang Haji Mamat udah apa bayaran saya buru-buru ah. Lah mati diseksa gua. Manan panjang kan pada sableng-sableng banget mati apa lu? Nih kalau nikahin orang, udah. Gua masuk orang jorok. Lah iya. Maksudnya lu ngapain? Lu make marah-marah sama laki di sini lu mau ngapain? Iya. Boleh panas, bener. Pala harus dingin. Udah, bang, udah. Waduh. Jaya mati bego. Buset. Gua Salah. Maksudnya misahin lu. Mintain nutin tangannya kakinya. Emang mana kaki? Masum, gua lama-lama Sama. lama-lama keguguran gua Masum ini. Manan gua lupa pakai pempes. Pakai keguguran. Lagi datang bulan nyungsang lagi. Kepala aja di bawah tuh. Bukan bro itu mah, Bang. Turun, bro. Lu mau udah tahu ge, kemarin gua keguguran, anak gua curut 6 biji. Nih, Bah. Kita gimana orang kesel nih punya bini begini. Ya kan? Pinter emang nyari duitnya mah. Kemana-mana, ke SGC. Ya. Wah, pinter nyari duit. Sampai ke masjid, Nyari duit. Hilang sendal orang, Bang, copetin. Orang-orang mengaji di majlis taklim yang benar. Ustaz, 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 doyan dia mah. Udah. Oh yes. Ah, ya. Kalau belum bunting terus jangan dilepas ya. Bisa, eh. Bisa. Bagian gua. Wah. Udah gini. Kita nih baru angsuran 12 bulan, balikin aja udah. Perasaan balikin. Gua paling cantik kali ya diperkosa. Najis. Cari dari mana lo? Eh, namanya perempuan mah kudu punya pikiran bisa ngegemukin badan. Ini mah disuruh beli vitamin. Eh, vitamin ayam dibeli, dimakan kayak gini badan itu. Lah, emang gua kurang gemuk bagaimana, Juki? Lah, Udah, ayo udah ya. Ayo. Gua anjing gedoyan jangan, Bang. Lu kok pada nafsu sama Ih. Elvi Sukaesih, gua bingung. Iya, Pak. Halo, halo, halo. Iya, halo, ya. Oh, ini janggolan lu yang bacot lemes. Ada yang berantem tuh. Tim yang ini. Oh, nggak tahu. Berantem tuh orang. Hah? Udah, Bang, sabar, Bang. Sabar. Sabar. Berantem. Oh no, Juki, janggolan lu. Si Tona, timbang bacot lemes, masih cakep aja gua, Juki. Deh, lu ngapa lu ngope ngoceh-ngoceh ngapa? Oh no, oh laki saya. Mana laki lu? Oh no, si Juki. Lah terus lu kemarin ngapain? Orang pulang-pulang gila empok. Wiji lagunya enak aja. Eh, makanya kalau jadi perempuan mah mesti punya harga diri. Lah, apa gimana saya orang mau punya harga diri, Po? Lakinya aja begitu. Lagian lu jadi perempuan, badan lu itu 3 kilo sama tulang udah. Gemukin Lah, kayak bagaimana? tangkar. Jangan itu pimpinan. Nih, minum nih. Gua kasihan sama lo, nyusulin laki lo. Baik minum terus. Jaya, bukain kemana, Jen? Kuping gua udah masukkan air. Gua kasihan sama lo. Iya bagi Jay. Begitu. Bagaimana? Lu kurang sopan. Ngebedak orang muncul ya. Ih, mana gua cakep-cakep. Cakep bukan digituin. Bagaimana? Minum nih. Tuh. Masuk mah gua yang basah, Som. Pak Haji, saya perempuan teraniaya. Ada. Pak Haji, buru-buru perkosa saya, yo nemari jangan dilepas. Lah Juki, lu perempuan jangan digituin Juki, gue juga perempuan. Heh, lu sekarang sama Juki, emang lu udah nikah sama Juki? Saya udah 3 hari, Pak. Udah 3 hari ngapa? Ngono nikah sama dia. Mana saya tadi habis periksa. Aduh. Jaya bacot gua pengen nikah. Mana nikah? Bilangin aja, bilangin mesti yang sopan. Ngomong yang sopan kalau perempuan. Ngapa? Ngapa? Pertama Oh no dia, Pak. Ngapa? Saya, mana saya habis periksa. Masuk mah aku bukan bapak basah sum. Ntar ganti beli baru. Lempom mah mendingan masih biasa kalau saya ketebak mik. Makanya Kinar Jaya banyak panggilannya. Bodoh amat lu. Eh. Ya bang, ya bang. Heh, Abang lu. Eh, jadinya gini dong. Kalau jadi perempuan mesti punya harga diri lu. Ya gitu, Pak ya. Jangan nyusul-nyusulin lelaki. Lelaki memang mau begitu. Iya. Lagi cinta apa yang tidak sama kita, apapun dibeliin. Tapi kalau kita udah jelek, nggak bakalnya kita dipikirin. Woi, jeleknya jangan kemari dong. Gua dibilangin dia. Jeleknya kemana, Pak? Nih, kalau jadi perempuan lo mesti mawas diri. Iya. Makanya gua kasih tahu lu. Iya, Pak. Makanya gua sampai sekarang kenapa gua nggak mau kawin lagi? Emang gua mau benci, apalagi model lakinya begitu, najis gua mah. Jangan, Pak, punya laki kayak dia mah sengsara membawa nikmat. Bego, lu mah. Lu mau modal orang Mana rambut gua dibuka. habis body. Dia penyanyi, Jay. Penyanyi. Dia penyanyi. Oh, penyanyi. Kemarin sih saya lihat tuang pantek. Oh, tukang pantek. Namanya siapa namanya? Udah. Balik, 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 balik. Balik. Ngapa? Balik lu ngapain di sini lo? Lalu lagi nyuruh gue balik. Lah, gua kan nikah sama lu kan belum sah. Lalu gue balik duluan yang nikah. Orang-orang menikah pakai surat nikah. Ini mah pakai surat pajak tanah nikah sama dia. PBB. Ya. Ayo, ayo, sini masuk, masuk, masuk. Jaya gua kagak kiri. Laki lu mau ngapain di sini? Di sini lagi liburan. Sekarang kita Iya, tuh dengerin. Beberapa tahun kemarin kita 2 tahun hampir kena COVID semua. Sekarang alhamdulillah COVID udah hilang, kagak ada lagi di sini. Hiburan, Mbak. Lagi hiburan, lu bisa nyanyi nggak? Kalau hiburan masih ngikut dah. Mau ikut kemana? Itu hiburan kayak empon anda. Hati, hati, hati. Ini setan corona, hati, hati, hati. Lah serem aman, Sum. Lu bisa nyanyi nggak? Siapa? Lu Kalau goyang mah bisa, Pak. goyang bisa? Iya. Goyang apaan? Siapa? Saya bisa, Bu Haji. Bisa? Saya lama di Cikarang. SGC. Nyopet. Nyanyi. Iya nyanyi bukan nyopet. Kalau lu bisa nyanyi boleh. Kalau lu sini mau hiburan. Soalnya lagi seneng-seneng. Lagu gampang keroncong, musiknya gampang keroncong. Kalau menyanyi lagu Sunda bisa. Iya. Mau nyanyi lagu keroncong bisa, dangdut bisa, pop bisa. Oh berarti serba bisa, Bu. Bisa. Lu alirannya di mana? Aliran tinggi apa aliran rendah? Ya kadang-kadang gua mah aliran listrik, gua mah. Lu nyanyi lagu apa yang lu bisa? Nyanyi. Iya. Lah, enak itu, enak, enak. Mantap, mantap. Lah bacot gua belum mangap, Jai. Lagu apaan? Lagu anu saya mah, Pak. Lagu apa? Yang Paridarja. Hah? Paridarja. Paridarja lu bisa? Iya, yang Coba DJ. lagu apa? Lagu apa? Sini ke tengah, tengah, tengah. Empon joget sono. Iya, ayo lu nyanyi. Paridarja, Paridarja. Abang gendang. Woi, musik ah. Dus tak dus tak des gitu ya. Musik ah. Des tak dus. Bagaimana lagi? Nah, itu ngerti genengan. Dia di dedes bae. Ono musik ah, anu DJ. Ayo, musiknya gitu, ayo. Sono Nyanyi, no Bang. joget. Iya, ayo. Ayo, Bang. Ayo bareng. Bareng-bareng lah, bareng-bareng. Bareng-bareng, bareng-bareng. Lagunya lagu apaan? Ayo. Oh, bareng. 1, 2, 3. Udah. Lalu menyanyi lagu apa? Ya, pada ngeselin tukang anonya ono musik ah. Lu kagak bisa nyanyi, aku bisa nyanyi. Musika DJ, ono Jaya yang disco-disco. Belajar kalau nyanyi, lu mau nyanyi lagu apaan? Udah maji kek, bisa kali maji. Jaipongan, setengah jaipongan, setengah jaipongan. Itu kendaraan apa dubak-dubak? Sebelum Ya. Sebelum aku Sebelum aku tahu apa artinya cinta. Lah ini didubakin gua. Musik gua kebo. Gendang maksudnya lah. Iya. Kelepak ya, oke. Sebelum aku tahu. Iya. Kelepak ya. Ya, masih diterusin. Sebelum aku tahu. Pakai musik, pakai musik. Sebelum aku tahu Apa artinya cinta? apa artinya cinta. Terlena. Terlena aku di bawah. Lepak, lepaknya. Sebelum aku tahu. Kelepak. Kelepak-kelepak. Bagaimana kelepak-kelepak? Setelah aku tahu kelepak tuh, kelepak. Lah itu kelepak. Maji gini kan ngelepak juga ya. Sampai malu inces. Baiklah bapak-bapak, ibu-ibu sekalian, kita akan nyanyi trio. Suara 1, suara 2, suara 3, suara anjing. Ya, sini. Trio, Yo, trio. kita nyanyi. Yuk, sini Bu, Bu, kita nyanyi. Trio, trio. Ya, ya, trio. Ayo. Marilah kemari, hei, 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 hei. Eh, Marilah kawan. kemari, hei, gini gitu. Ya, mari bergembira, tak, tak, Nah, bersukaria, itu tak, masih tak. digerakin. Masih Mari bergembira, Ntar tak, gua tak. panggil, gua panggil ya. Roh, roh, mana roh? Mana Hilangkan roh? duka, tak, tak. Roh, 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 sini roh. Duka lah. Lu kagak mau, lu Asik. bayar sama Haji Ahmad mahalan kan lu mah. Marilah kemari. Ntar lu, roh, roh, lu bisa gak lagu? Bar, bar, bar. Lagu setengah jazz, setengah jazz. Jazz. Itu ada gerakannya. Nah, lu bacin kalau Mari bisa. bergembira, tak, tak. Ya. Bersukaria, tak, tak. Hilangkan hati. Wajarnya. Duka lara, goyang. Apaan sih ini? Bukan. Cerita. Oh, ada anak cheerleaders. Leader. Ini penari. Bukan. Ini apaan? BTS. BTS apaan? Bau tai. Ini penari. Penari. Oh, penari. Oh. Tuh, asik. Ayo maju. Ikutin ikutin gerakan saya ya. Kalau saya bilang Mari bergembira. Ya. mari bergembira bersama-sama hilangkan hati. Oke, bisa kan? Pertama pala dulu coba. Mari bergembira kepada bersama-sama. Kalau bersama-sama ini pundak. Nah, bahu ya. Kalau mari bergembira bersama-sama bahu hilangkan hati. Pinggul kalau hilangkan hati red red. Nah, oke. Mari bergembiranya pala. Yakin. Coba belajar dulu. Marilah kemari. Kalau giliran mari bergembira bersama-sama hilangkan hati. Nah, udah pal. Oke. Marilah kemari. Hei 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 hei. Hei kawan. Mulai di sini. Hei hei hei. Hei kasih. Mari bergembira bersama-sama. Mari bergembira. Kan mari bergembira pala dong. Mari bergembira bersama-sama. Mari bergembira. Pala dong. Kan bergembira. Kalau gembira pala, kalau hilangkan hati baru pinggul. Nih, lihat Matona nih. Mari bergembira bersama-sama hilangkan hati. Oh, siap? Ingat gak? Nah, kalau mari bergembira kepala bersama-sama punggung. Kalau hilangkan hati baru pinggul, oke? Oke. Marilah kemari. Hei, hei, kawan. Akulah di sini. Hei, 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 kasih. Mari bergembira bersama-sama. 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 Mari bergembira Emang lu minta apaan? Lu nungguin yang mananya? Lu nungguin yang mananya? Oh, lu ngilangkan hati. Marilah kemari. Hei, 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 kawan. Akulah di sini. Hei, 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 kasih. Hilangkan hati, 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 hilangkan hati. Cong, ya Cong, nih, Munaro, dia nungguin hilangkan hati. Orang-orang mah ada pinggulnya, lalu mah kayak bambu putung lurus banget. Bagaimana ada pinggulnya? Kagak ada begini pis. Itu gerakannya kekasaran. Itu gerakannya kekasaran nggak? Kasar. Berarti yang kesunda-sundaan kali ya? Kalau Cikarang mah ya? Oh, berarti yang kesunda-sundaan. Iya, boleh, Roh. Kalau kesunda-sundaan juga ada gerakannya juga. Heeh. Yang kayak gini. Oh, Jai, yang halus-halus Jai. Jai. ya? Nih siap. Tangan pundak lutut kaki, tangan pundak lutut kaki, hidung mata dan telinga, tangan di pinggang bergoyang-goyang. Enak gak? Pakai gituan. Tangan pundak lutut kaki, tangan pundak lutut kaki, hidung mata dan telinga. Hidung dulu. Hidung, mata dan telinga, tangan di pinggang bergoyang-goyang. Udah. Siap. Tangan, Tangan pundak lutut kaki, tangan pundak lutut kaki, hidung mata dan telinga, tangan di pinggang digoyang-goyang. Bisa. Bisa, ayo. Bisa. Coba, ayo, bisa. Tangan pundak lutut kaki, tangan pundak lutut kaki, hidung mata dan telinga, tangan di pinggang bergoyang-goyang. Enak gak? Hah? Enak gak? Ya, cepet. Cepetan lagi bang dia. Ani dia mah energi. Hei, musiknya kurang jazz. Kurang jazz. Ini lu pada nemu di mana sih? Ya, nemu di mana sih? Nemu di mana? SGC. Coba, apaan? Situ SGC. Situ, pinggir kali. Tangan pundak lutut kaki, tangan pundak lutut kaki, hidung mata dan telinga, tangan di pinggang bergoyang-goyang, tangan pundak lutut kaki, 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 hidung, kuping, mata, tangan, pundak, lutut kaki, tangan, pundak, hidung, mata, kuping, kaki, tangan, pundak. Lu mah kagak ngikutin instruksi gua. Lah gua kan tangan pundak, masa gua bilang hidung lu ngomongnya ini. Apa ya temen lu mah, besti lu payah jay, besti lu. Ikutin gerakan saya. Ayo. Ya ikutin. Ayo siap. Harus patuh sama instruktur. Mundur. Iya. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Gong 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 gong. Kita kayak orang gila, Jay. Aduh, lama banget. Juki nemu di mana sih teman ya, Jay? Itu lu apa? Gabus memang orang PA semua apa? Oh, lu orang gabus. Jay, berarti orang gabus tetangga lu dong, Jay. Ini anak gabus. Bukannya orang gabus, ini anak gabusnya. Anak gabus beli pucuk ya. Di Rawon ya. Wah, tapi tangannya dong. Wah, tangannya tuh. Mantap. Ya mandor. Mandor bangunan. Ya mandor pasar Cibitung. Kalau siang. Siang. Kalau malam? Mandor banci. Proyek ya, proyek. Gak apa-apa, Jay. Kita bersyukur berarti generasi penerus banyak. Kita bersyukur sekali ini gabus. Alhamdulillah senimannya banyak juga, Jay. Topeng juga banyak, berapa grup topeng di gabus? Ada 6. Oh. Ada Tarimin. Tarimin. Oh. Ada Said. Ah. Banyak lagi yang lain. Pokoknya Jai, kita bersyukur sekali sekarang seniman-seniman sekarang alhamdulillah Jai, hidupnya juga udah pada makmur. Alhamdulillah juga saya belum haji. Nih, kasih Jai. Sini, sini semua. Ngomong dulu deh. Alhamdulillah mati. Alhamdulillah saya ke Maji bisa ketemu lagi sama Maji. Lagi waktu ngasih yang di rorotan sama Bapak Haji Mali. Saya lagi kok kayak kekirik, Jai. Ini Tadi baru kenal, gue pikir vokalisnya El Corona, Anita, Ini. Anita Pawes. Enggak, ini mah Tawes. Ini mah bukan Anita Pawes, Anita Tawes. Ini di armada lama. Armada. Sudah bertahun-tahun aku hidup di perantauan. Ini dia vokalis Armada emang. Hah? Emang ini backgroundnya Armada. Ini di armada peti kemas. Lah kalau Armada peti kemas. Au bareng pelet. Lah itu mah temennya itu kunci kontainer. Ya, lagu pamungkas dari kita di pertemuan. Insya Allah kita bisa berjumpa lagi berdendang untuk Anda semua. Untuk yang hadir saya ucapkan terima kasih atas kehadirannya. Semoga kita dikasih kesehatan, keberkahan, berkah rezeki, berkah umur. Yang belum dapat jodoh cepat dapat jodoh. Yang belum dapat pekerjaan cepat dapat pekerjaan. Buat adik-adik saya yang memilih sekolah cepat dapat sekolah yang diinginkan. Semoga kita semua selalu diberikan keberkahan. Amin amin. Berdendang untuk semua.